Soalnya bukan batu ini Pak. Masuk angin. Kasihan ini omnya masuk angin, dipijat masuk angin untuk memancarkan peran darah dan menghilangkan angin sampai menyebabkan batuk. Hati-hati ya. Jadi hati-hati. Hati-hati ya. Itu mama mantuku jangan kau ganggu ya. Janganlah cemburu, Sela. Janganlah cemburu. Asem aja lah kalau jangan cemburu. Acem aja. Janganlah begitu. Nah itu. Jangan cemburu. Itu aja lah. Acem aja. Jangan Bukan dulu. Bukan ini. Berapa? Nah, itu. Guys, masuk angin, kita lihat merah semua ini. Sampai di bawah kayu itu. Ini kemarin ke mangrove tuh. Mana? Baris itu Bang. Berapa ya situ masuk? Ini udah tunggu-tunggu udah 2 minggu loh Pak Beni janji mau nama pijat sama doa. Rumahnya ketinggalan. Atasnya berapa? Ya kan begitu di bawah rumahnya. Nah, masanya lupa. Guys, pijat sampai batu-batu ini guys. Ini akibat masuk angin guys. Bukan sampai batuk-batuk, memang pijet batuk. Pijet buat sampai batuk-batuk. Ya ini guys, pijat pundak untuk penderita batuk. Ya, ini dia. Luar biasa guys. Ya. Beres-beres. Mari ke beres-beres. Gimana Pak? Sakit? Enak kepijat? Mantap, gatal bagus. Kalau kita gatal pijat itu berarti ada perbaikan sel-sel yang mati di depan kembali. Jadi hidup lagi. Sel apa? Sela. Ya agak bajunya. Kenapa sih? Tarik. Cepat sembuh kan? Bapak Beni senang sekali sama telinga. Anak kecil mau dijewer pakai telinganya. Nah, itu semua orang dijewerin sama Pak Beni. Lari dia kayaknya. Batu apa? Ini guys, lihatnya guys. Banyak yang putih apa ini minyak. Pegang. Ada. Pegang. Jangan terus-terus langsung antrianku.
Jangan pakai kipas lagi dulu. Biar panas sih. Tapi kecil aja. Terus enggak ini. Mantul. Ini guys ya, kalau batuk sakit pijat seperti gini, pertama-tama untuk menghilangkan masuk angin, kedua untuk perantara, ya, yang ketiga juga untuk melemaskan otot-otot yang tegang setelah bekerja guys ya. Kita lihat ini batuknya sudah mendingan, sudah tidak lagi seperti pertama tadi ya. Kita lihat kulitnya merah sekali guys ya. Bagus itu bang gitu. Lebih enak sehat. Dia biasanya macam kelapa itu. Di kampung itu macam kelapa ya. Dulu dia kuli juga ya. Orang di ini kan. Tapi kok memang pilihan kamu jadi cilok ya? Kan kamu yang bilang tuh. Kan kamu yang bilang kamu macam kelapa. Kamu jadi cilok ya? Udah, makasih ya. Kan sudah dewasa dia. Udah tahu dia menentukan. Iyalah. Tapi jangan sampai orang ini. Neng Banyuwangi. Tapi kemarin di yang mangrove itu bagus Pak Bin. 10.000 masuknya. Berapa sih itu? Mana habis itu? Bogor. Oh, masih. Kan nggak dapat apa di dia Pak. Gimana Pak, batuk oke? Oke. Terima kasih Pak Hendrik. Jangan lupa sama ini. Terima kasih Pak Beni buat kesan-kesannya. Ini pasien saya sudah hampir 1 minggu mengalami sakit penyakit. Jadi saya sudah pegang hari ini, puji Tuhan sudah ada kesembuhan karena dia ada hubungan dari sela. Sip. Sehat Pak ya, sehat ya. Ya jangan lupa juga makan kencur sama garam. Dikasih sama Bu Gembala.